So Liberdal, Corcaigh fáilte with Tomás and guy. So, Dave, ní lein dréacht bhain leis an caint seo tá bhronam ach tásúil tréis an árá déirnach tá sé bhré le haibh le an níos máil. So, bhain am buchas gabháil le Tomás agus Bernice as ucht an seansa bheith an seo libhniu ag an ócáid speisialta chun agus scéal cop a thuirtíomh. So, Mardor Tomás McGears an dom, tá mé ag obair fama doctoracht sa Institiúid Taighde Comhshaoil UCC agus tá mé seo nniu chun leabhart libh faoi cop fi hain sin cógáil na páirtithe nó Conference of the Parties. So tá mé chun mac na bhgéanamh ar cúpla de na príomh turthaí a tháinig mac an cop. Agus mar sin de caiim mé beagání star a thuirtíomh agus just beagání nólas faoi chuna cén am a thusnaí sé agus cén bhliain agus cadí na bliantí cáiliúla idir an bblion sin agus gabháil sa 15. So, cad é cop fi hain? No, mar dúirt maithair sin garda fi hain ar chun sé sin an céidirach, ní hé sin é sin cógáil na páirtithe sin é. Seo é bunaíodh é sa bliain 1992 ag I Rio an cruinniú damhanda. Ag an am sin tá an cop mar chuid den UNFCCC, nimime chun even iireachta dhéanamh sin astrú go gheilleagar mar tá sé rócasta. Ach ag an am sin sinnig 154 tír an comhaontú. Bugann tú ráig go dtí 1997 ag cop a trí, agus mar dúirt Tomás beidir go bhfuil aithne agah ar an cógáil Kyoto. Cúg sin a bhaim sa bhíon gabháil sa 15 agus leanse ráig gabháil sa 5 agus leanse ráig go dtí gabháil sa 2. An sin na gabháil is san ní i Copenhagen, bhí an dímá ann, mar bhí gatainnig tanú le cinenne cosúil le Páras a bhí agling I mlíne, ach ní hála sé. So cúig gatainna sa cop I mna chuid obre, agus ag gabháil sa 10 agus gabháil sa 2 ag cop a 6 agus 8. Bhí sprochan na cínta chuirtha síos chun taobh damhanda cumad faoi bhun 2 céim Celsius agus 100 billiún gach bliain a lán airgid a chorán chun déáil leis an 5. Agus thugann sin suas go dtí cop fi hain ag gabháil sa 5 ag Baras I mlíne le aim chun cáintú a sucrú le haid cás taobh damhanda 2 céim Celsius. So sin é beagáinín star agus chuann sé cótheics ar an caint seo, mar muna higann tú gur obair 23 bliain é seo ní bliain amháin ní dhéanann sé lán cíal. So tá mé chun taobh tríd cúpla de na príomhturthaí ón cop agus tá 17 an seo agus tá mé chun dír isteach ar ceiric príomhcín. Sa seo iad teocht, airgeas, comharmas agus leidú aistíochta. Ar an gcéadú síos tá sé sul ar go bhfuil teocht mar ceann na príomhturthaí, mar anois tá sé cínta gohfuil chun, well, níl sé cínta ach tá chun gach iireachta dhéanamh chun an taobh damhanda cumad faoi bhun 2 céim Celsius nó 1.5 céim Celsius má táimid an ná. Chun é sin dhéanamh tá galún down ó tíortha Sevre ar fud an down chun 100 billiún euro gach bliain le chéile chur isteach fund mór chun go mbeidh tíortha tá méal forbethe ábhailte déáil leis an 5 seo mar tá sé có mór sin. I dtí comharmas de tá Freagracht ar Náisiúnta forbethe chun ceannach de haisband agus tá sé sin mar ceann na príomh turthaí. Agus dá tá leidh aistíochta I féin. Now, tá rinne mé muíil na picúirí seo rinne muíil seo astrú go dtí Coilge ach go mbeidh buachainte aistíochtaí gás ceappa hasa sriachta a luath is féidir. Tá sé sin an tábhachtach mar cílíonn sé go bhfuil chun gach iireacht na gásaí ceappa hasa a ísliú díreach anois le leidú anatápaí tar éis an bhliain 15. So, cúpla na turthaí eile, tá córáin Freagracht agus córas athbhreithniú cruinn againn, agus sin chun cinntiú go bhfuil na tíortha atá méal forbethe atá an mhail de bhór athhrú Aeráide an to weather the storm ar deirtar sna blianta amachráin. So
an fannaí sin eáil. So thugann tá gá ceist agan is le déile. An bhfuil in óhain san cap, an bhfuil an óhain na torthaí sin, agus an bhfuil an óhain ama agan éimar dhéanamh faoi más fiú é. So san graphic seo, cíann seo tá leidú 1 céim Celsius san de bhar na multaí atá agan inis ó capfa a hain. Gumprad leis an gnómars an cás gnómars gná nó an BAU sin business as usual. A cíann sin go bhfuil seans maithe go méid ardú teachta de bhar taobh down de 3.2 céim Celsius sa bhliain 25 muna bhfuil breisiúr chutha isteach dtíorcha inis. So, níl mé curéis sin suas chun aglah chuairdaine ach sin é an caiimid déile leis. So caiimid níos mó dhéanamh. So an bhfuil nó an ama agan. So níl is agan, so sin an céadrod, agus brahan sé. So cai mé míú thuirt don uibhir seo i láthair an Aeráid, 3,200 gigaton CO2. Sin an méid umláin CO2 atá an an chorsuas san atmosfér chun go bheith taobh down de cumada faoi bhun 2 céim Celsius. Ach ní sé sin 3,200 gigaton CO2 ó aniu, sin 3,200 gigaton ó tú sama. So má téime de rais go dtí 75 suirsláis CO2, clog CO2 an seo. So téime de rais go dtí 75. Thug sé 175 bliain idir 75 agus 95 chun an 100 den clog CO2 úsáid. Sin 300 gigaton CO2. So 175 bliain. Má lean tú rá, so 34 bliain idir 95 agus 95 chun an 100 eile úsáid, an 300 gigaton eile úsáid. An sin, mar lean tú rá, tá 60 bliain, 30 bliain, 10 bliain, tá ní sios an sin 8. So cílíonn sin gur cuairmid 300 gigaton CO2 suas an atmosfér idir an bbliain 2007 agus 2015. So fecinn tú gohfuil an ráta an topic sios an seo ag bun an clog. So má leanmid an gráid ag an ráta seo, cé bhéad am antá fáca againn. Seo an níl is againn agus brahan sé. An bhfuil 22 bliain, 25, 25, ná bhfuil 85. Mar sin é an aim 85. Tá man géirí an taobh down de cumad faoi bhun 2 céim amach go dtí 2001, sa bbliain 2001. So tá sé suléir nach bhfuil mud ar an track ceart inis, agus tá sé ansuléir go bhfuil leidú an topic ag tastáil déireach inis, ní féidirling é seo cumad suas. So sé cinenne cean, Sais cean na príomhtarthaí a tháinig amach an cap, mar mas muoing tú faoi. Sin an céadúir a bhfuil rialtas ar fud an domhan, 195, níos beag na 200 tíre, targa le chéile chun chunra síne, just a chur an gealún down, go bhfuil chun gach ileród is féidirling i dhéanamh, chun cosc a nó stop a chur leis le an taobh down de, ó an damáiste atá i gceist leis. So, ceapan go bhfuil, So caiimid dearcha dearfa go bheith againn, mar is rud maithe seo, is rud maithe cap. Níl éon doubt gur rudíntaach é. So seo iad na daoine trééis sé ceúra trééis sínig siad an conra arás mí nulag. Agus tá an dogach go déimfran dul chun cíns na blianta atá amachráin. Now, gur míl maithagaí, agus tá mé ansásta mo níhilí aanamh ceistena ar agart, agus tá na termí inaltóireacht sais costa, so déanamh mé níhil nó beidir béir an cúpla foca béir le chuteach ann ach. Sin é. Now, in our ears, it's kind of catch after the official from us about Kinta these days, so we have a line this for. But we'll in Keshna and the free law or the fail in the ragged. Go on. In case it happens now, K meeting them are could the co-luther Orapok, Coentus Orapok. Cadas a duki na chef na gargard yeno, dukershe on Orap, do a dukershe or realtas hen. I didn't do in case I say. I don't think ag na crinithe cop tá an Orap mar just to say mar tír amháin. So tá a long criniú ann idir gach tír tá 28 tír péir é tágan na céile agus chuann siad like an aim atágaing ar an bhord. So nuair tain tú go dtí an cop
tá just an Eorp agus sin é. An sin má tá aon tú ag an cop mar a bhí a bhléine. Cai gach cad éon focail ní bhéh an INDCs tá siad national plans. Agus cai gach tír dul arás go dtí Eorp agus aberló is féidirling é seochaí aanamh nó seo é an méid is mó tá aanamh. An sin déanann siad san beagán scrúdú ar na uimhirce tugann muidne go dtí Eorp an tugann siad arás agus tá díospóireacht an sin chun é sin aanamh. So tá sé anna dechar an balance all an sin ach tagan na sprochanna ó Eorp é féin. An sin caiig muid na conas a dhéanamh é sin suas go dtí an réaltas éireann.